jugèrent jamais pour les chemins que nous gardions, ni pour les frères tombés sous les murs d'Acre ou d'Ascalon. Ils nous jugèrent pour des mots écrits avant même le procès, des mots forgés dans les palais comme des lames dans l'obscurité. Hérésie, idolâtrie, reniement, et le feu déjà derrière, les accusations voyageaient plus vite que la vérité. Et le peuple écoutait. C'était un étouffement lent, une corde autour de notre nom, pas un jugement, mais une longue condamnation. Jour après jour, aveu après aveu, il voulait que le monde oublie qui nous étions dans les cellules de Paris. Les questions revenaient sans fin, toujours les mêmes accusations, toujours les mêmes réponses attendues. Le chevalet grinçait dans l'ombre, l'estrapade faisait son œuvre, les flammes léchaient les pieds nus, et la douleur dictait les paroles. Alors les frères parlaient parce que la chair cède là où l'âme résiste encore. C'était un étouffement lent, une corde autour de notre nom, pas un jugement, mais une longue condamnation. Jour après jour, aveu après aveu, il voulait que le monde oublie qui nous étions. 138 frères dans les prisons de Paris, 111 aveux, 121 crachats, 109 baisers écrits dans les registres et 4 voix seulement pour dire non. Puis vint Noël et les cardinaux du pape. Alors Jacques parla, enfin, j'ai menti sous la menace. Et d'autres parlèrent aussi. La vérité revenait, mais trop tard. Le roi tenait déjà son récit, les places publiques son opinion, les prédicateurs leurs sermons, et les foules leurs certitudes. Ce n'était plus une affaire de foi, mais une affaire de puissance. Le pape hésitait, le roi avançait, et les années passaient comme un hiver sans fin. 54 frères brûlés pour s'être rétractés, 54 flammes pour apprendre aux autres le prix de la vérité. C'était un étouffement lent, une corde autour de notre nom, pas un jugement, mais une longue condamnation. Pendant que les juges écrivaient, le roi remplissait ses coffres, et notre blé changeait de maître dans le silence. Depuis ma tombe de Paris, je ne voyais pas un tribunal,
Je voyais un monde s'habituer au mensonge jusqu'à le confondre avec la vérité.